E c'è il mio video oggi, siamo su Check Company, sul secondo canale. Allora, facciamo una bella vaida, iniziamo. La bella come una bella so e so. Perfetto. La fila con la, ok. E' la bella sempre laica. Ok, ecco. No, I won't sell stuff. Locked down. I'm up against Covid. Mamma mia, gaii gaii gaii. Mamma mia. Oh, what does that mean? Sorry. Fai gestione con la, quella qui c'è. Sorry. Non vai la, date qua, la lascia da. Ah, proprio. No. Ah, sceglie che poi gioca un giugno che voglia. Sceglie che poi. Ehm, che bevi io. Ok, lui. Vai. Sceglie. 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 So you can pull out the hover Ok And there's another young boy young boy go find out Wai! Wai! Cazzo! Oh! That looks nice! I don't have the money! Ah! Ah! No! No! Ah! My faggot. I'm gonna fight those. I'm gonna fight those. I have 21,000. It's fine. Then I'm gonna fight those. I'm gonna fight those. I'm gonna fight those. I don't know what this is. Il nostro corso è stato fatto per il nostro corso gratuito. Il nostro corso gratuito è stato fatto per il nostro corso gratuito. Ok, ok, ok. ok eq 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 o eq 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 iq eq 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 aq d eq ok, sono io non sono io nooo, ma non sono io ok, ok, sono io adesso, io ho fatto un piano e a o no adesso, io ho fatto un'ora adesso, io ho fatto un'ora quindi, io ho fatto un'ora un po' grazie a te si chiesve do bere ho probabilmente si chiesve do bere il potere ma cosa Unity secondo me ma diverse in mond当 dom l'ocrite il si dove c'è il mio carro? non mi ricordo dove c'è non mi ricordo dove c'è c'è lì assoluto vabbè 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 la parola ora facciamo 8 la radio il gaico avg avg entrappori tritanie le vabbiamo il gaico che circolb oh oh, hai, wait wait, let me get my gun out oh, it does remove the recoil that's weird it said it would do a thing and it does, that's weird it's weird I'm gonna go to the machine I'm gonna go to the... I'm gonna go to the machine, boy okay, I need to drop it off I'm gonna go to the machine okay, it's okay I'm gonna go to the machine I'm gonna go to the machine an item received oh, she does have legs that's cool I'm gonna go to the machine I'm gonna go to the machine if you were me here I didn't notice at first oh, baby, you see a webcam, man, you know? you know that post sweat yeah you know that post some few cookies already what? okay you see me down, you saw what the fuck it's game, it's weird bye, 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 bye but fun but fun Yii it's a love and hate relationship it runs like shit, but I like it the shooting it runs like shit, but I like the shooting il british worde ma mi chava a chi fa il cazzo non ho vabbè un cazzo parola c'è chava chuba chava chuba ma mi cazzo fattano I can't stab him from behind, cos' he's not facing behind. Come on, come on. Come on, come on. That animation is so broken. Oh no. Oh no, he is a broken music. I have no sex. Do-do-do-do-do-do-do-do. What is that? What is that? No, I'm still there. I'm sorry... Shhhhh You didn't see Shirt C'è un po' che c'è Flawless? C'è un po' che c'è, e un po' che c'è S'è un po' che c'è Fondi a dove ronde Oh, what? Oh, bagona mia Someone's subito a wall And then I cannot control it, turn up Ah Amma qui va a ila per me Vai C'è chiama amma ila Che va arrivare a qui in giusci and we wish the pet shouldn't just kill them it just sucks cause you're aiming right at the head sometimes they die if they don't have any chance ah but yeah oh I don't see that oh no so if they have electronics they can blow their head that's weird this is so weird it doesn't make sense it doesn't make sense F**k. That was so close. Oh. Shooter crumb mouths in your head. F**k. Like this guy. That's my guy. No, before I save you, I want to steal all the money from him. I always like him. Because I'm the first... I'm the first one. He's here. He's here. He's here. He's here. He's here. I'm the first one. I'll save him. Wait, is there? Ok. And you steal everything and you're not going to save you. Right, I have to steal all of this. So funny. And I'm curious. I just thought you were playing in 5 games. Yup. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era meglio, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me. Se c'era un giro che voleva fare video con me. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. Se c'era un giro che voleva fare video con me, era più figo. se c'era un giro che voleva fare video con me. Se c'era un giro che voleva fare video con me. Gimmi all the intelligence E' la sua clare e riempie C'è un po' di sottotitoli Che paccue le regge e colisci Gimmi all the intelligence Bato Bato Gimmi all the intelligence Bato Oh, wow, that guy just threw himself on the right ground. Mamma mia, ii che. Ii che. Uno, due, uno. Venga. Hasn't we played cyberpunk the whole time? Ii che. Mamma mia. Il tre va tre. E manco cinque. Cinque bebiscere. D'aia. Va excesione a foto. E si chiama re. Con excesione. Niamo sempre qua. Qua, sempre. Va saber anche il corso. Qua. Qua, mi hawa. Beate on the breath. Qua, qua, qua. Oh no, that's fighting. I don't wanna do fighting. Oh, fai, shudder uno. No, boss, caputana. Qua, si chiama. Se qui, isa man, se lo minka suene. è un polio ma un sacco un sacco un sacco un sacco bravissimo ma che no cinque e poi si mirava e guarda e poi va la gira e poi va la gira e guarda la gira wow pedro è un sacco and you pineapple is just one of his king costumes ok he is he is there on my desk he was under the bed i did kick him off oh no ah come on ecco it's fine he is for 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 color yeah 33 33 33 like this more qui c'è qualcuno, io ce l'ho oh, this gives me more armor, bruh con chi c'è qualcuno? ecco gli ecco gli ecco gli oh, I hate that it destroys me mamma mia mamma mia E' piccolo! E' piccolo! Ma ho fatto? Mi fanno fatto 6 Mi vengo! 15! Ok signori! E' bello c'è bello c'è qua! C'è bello! Ciao! Ciao!